Walah dopo iki? Bini aku yang lahir Mbah. Oh, aku dukung nujum to yo. Oh, Mbah, apa sih Mbah? Tolong Mbah. Ya wes ora apa-apa daripada sepi ngoling. Kene. Come on, push, push. Ngeden. Kok ngedennya kayak dapiri tonga to yo? Iya. Lah lah gimana? Waduh, angel yo. Wis 3 jam iki, gak metu. Aku penasaran to yo. Maaf ya, Dek yo. Hah? Duh, Dek. Ngapa Mbah? Lawong anakmu wis lahir dari tadi. Mangkonyo, Dek, lain kali kalau nak beranak, sempaknya dilepas. Iki jenenge beranak dalam sempak. Kalau ini mak manggu lo sempak tadi buka lagi.